Вай пачхьалкх ларъеш, армия болу, вай везаш, шу салам дала. Зачем нам мир без России? Зачем нам мир без Чечни? Поэтому мы должны обеспечить мир в мире. Мы служим на пути Ахмата Хаджи Кадырова. Это путь возрождения, путь справедливости, это путь, который приведет нас в рай. Даьла тубарнасри. Ахмат! Аллаху Акбар! Да здравствует Россия! Дела, ма нийса боху вай паччахьо. Дела да боху. КӀентий, вай кегий долуш дина цхьаьна кхиъна ду, гуттар а цхьаьна хилла а ду. Амма хӀинца вай къастеш хьайн тӀекхаьчча, тӀам тӀе бан боху со. Муха? Хьо шайн доьзалехь цхьаъ бен вацара аьлла цӀахь вуьтуш ма вара, Украине ца вуьгуш. Дела, хьо тӀаьхьара ваьлла вац шен командира. Хьо цига ца вуьгуш схьаэха хьо. Хьан дас, нанас хӀун дийр ду хьо цига вахча? Халид ма вара цига ваха везаш. Вай шича Халид хӀинца цига вахаза луш ву. Ковидца бара цунна кхетта хилар тӀечӀагӀдина верш. Накъосташна цунах хӀунда кхерам бу аьлла, госпитале дӀавигна иза. Цунна сайн меттиг баьлча, кхана сан полкера накъосташца тӀам тӀе ваха валла со, Дала мукъалахь. Халидан Дала маршалла дойла. Дала пурба лойла вайна, хьо могуш-маьрша цӀа а веана, хӀинца санна хаза цхьаьна Ӏа. Амин, везан Дела. Халид-м цига вахана цӀа веана вара, делахь сан белхан накъостий шозза а, кхузза а дӀабахана цига. Уьш цигахь бара, со цӀахь ца Ӏало. Даймехкан да хӀоьттина со сайн балха, цунна оьшучохь орца ван нигат дина. ТӀаккха со цӀа а Ӏийча, нийса хуьлий? Ӏели, иштта-м дарий, тхойшиъ валар хьоьца цига ван йиш йолуш. Вежарий, вай цхьаьна хилча дика-м хир дара. Делахь ши-ши, шу санна болу лоьраш, хьехархой тахана вай цӀахь оьшуш бу. Кхузахь ма ду Даймехкан да къахьегар. ХӀоранна шен-шен некъ бу, шен-шен декхар ду. Дала ризкъ цӀенде дерзойла шу вежарий массеран а. Амин, везан Дела. Вало, Ӏела, вай кханенна кечам бойтуш цӀа доьлла вай. В Грозненском аэропорту имени Ахмата Хаджи Кадырова проводили очередную группу военных. Они направляются в ЛНР, ДНР и Украину. Все бойцы прошли военную подготовку в Российском университете спецназа в Гудермесе. Ма кӀезиг хӀума дац цигахь дерг, Дала Ӏалашбойла вай кӀентий. Амин, я АллахӀ. Дала толам лойла царна. Ма яа йолуш къонахий бу цигахь берш. Де дика хуьлийла шун. Диканца хуьлийла. ЦӀа веана хьо, Ӏела. Болх бина? ХӀаъ, нана, болх бина. Ма де. Ма де. Яа хӀума охьайилла, Ӏела. Дада, нана, шун шина де дӀа муха делира? АлхьамдулиллахӀ, дика дӀаделира де. Делан къинхетамца, яа мала йолуш, кхана йолуш де. Дала иштта дика хуьлуьйтийла даимна. Делахь телевизор чу оьшуш Ӏара со. Ма чӀогӀа догӀу аса сайца Украинехь болчу вайн кӀентех. Ма онда доьналла оьшуш ду цара дӀалаьцна. Я АллахӀ, Ӏалашбе ахь уьш. Ма чӀогӀа дог долуш хилла шен кӀант цига вухуьйтуш йолу нана. Дера зуда, и зулам тахана цигахь дӀа ца даккхахь, кхана вай Нохчийчу схьадогӀур ма ду. Нохчий къонахий бу цигахь берш. Дада, ма хаза дош ду къонах бохург. Къонахчун билгалонаш муьлш ю? Къонахчун декхарш шорта ду, кӀант. Ийман, гӀиллакх, доьналла, яхь. Делахь уггаре коьртаниг, шайн къомана а, шайн махкана а бала тӀебеанчохь, шен са шен дегӀ ца кхоьруш, ара волуш ву. МашаллахӀ, ма хаза элира ахь, дада. Дела реза хуьлийла хьуна. Ма паргӀат ваьккхи ахь сан нанна хьалха. И хӀун ду ахь дуьйцуш дерг? Цхьа дагам деана хьуна? Нана, сан ялсамани догӀу, сан бӀаьргий хаза, сан дега йовхо. Жималлехь дуьйна нохчий къонах бохуш долу дош деша ваьхна ву со. Оцу дарже кхачалуш дукха вовшах витинера ас, цкъа а шуьга Ӏаьржа ца гӀиттош. Дадам реза хир вуй хаьара суна, хьоьга пурба елира суна. Нана, тахана со цӀахь йогӀучехь, мерзиг бен ца йолчу хьаштан хенахь, сан вежарий шен къоман дуьхьа оцу мостагӀашна дуьхьало еш бу, вайн паргӀато йоккхуш. ХӀан-хӀа, ма алалахь ас вайга, нана. Кху дуьнен чохь цул боккха лаам бацара сан, вежарш улле гӀоьттина, вай къоман дуьхьа къахьегар бен. Зуда, Хьо юха езаш хьал дац хӀара. Хьо хьайн кӀант а йоккхий еза, цо а баьхкинчу некъа дозалла а деш. ХӀора стаг ша миччахь хилча а Делан йозанах вер вац. АлхьамдулиллахӀ, Делан дикане сатуьйсур ду вай. Нана, Дела реза хуьлийла хьуна, Дала дукха яхийла хьо. Ма самукъадаьккхи ас тахана хьо вехха ца гойтуш. КӀант, сан цкъа бен делла дац суна цхьана ден, я цкъа бен АллахӀ Дала дӀавоьдур долуш дац. Мел хала хьуна тӀехӀоттар, вон ма валахь, вон мегар дац хьуна. Со кхета, дада, вухур волчун кӀант ма вац цига воьдуш верг. Мегаш ду, кийча ма бе. Дада, Ӏуьйра тӀаьхьа воьдуш ву. Эй, дай йоккха, Дала дукха йоккха. Дера вада, вай даймохк бан воьдуш. И стаг вуй, да? Дера ву, Дала мукъалахь. Ба, со дохтачун асиди, да. Дохтехь. Да, да, волчу тӀе вигна ма боху. Цига воьдуш вац? Меди, шен къоман дуьхьа са дӀаделларг даим вайца вехар волуш ву, яла, Ӏела волчу ву. Хьо тӀом тӀе воьдуш ву? Дадин зезаг, са ма гатде. Дада киса цӀа вогӀур ма ву. Оцу ца вахахь? ВагӀахь, ца вагӀахь, хьан да къонах хила ала йиш йолуш хир ма йогӀу. Эй, со тахана цига, аса вайн жима тайниг вайо? Ло дера, аса и Ӏалашйийр ю. Даим цунах дагавоьйтур ма ю со. Хезний зуда, варелахь. Цхьанна дена хьо воьхна ма гайталахь, со къинтӀера вер вац хьуна. Хьо доьналлехь чекхйолуш ю хууш хилча, со сапаргӀат хир ву. Дадина, нанина, Мединина хьалха доьналле чекхъялахь. Хьажа, ас кечдина тайниг. О, дадин зезаг. Дацан хаза кечйина тӀемалой хир вац хьуна цигахь. Везан Дела, ма дуккха а Ӏелера хабар доцу. Шегара хьал дуьйцуш яз ма дора цо. Лаа дуй те, ма сингаттам лаьцна соьга. Мегар дац, зуда, вон ойланаш хьайна тӀеийзо. Иштта тӀам тӀехь бай. Телефон дӀа а сато кхераве меттиг ма ю иза. Я цигахь телефон зӀе хир яц. Са ма гатде хьайна. Цигахь болу берриге кӀентий боьхуш, Деле доӀанаш де. Ахь бохучух кхетара со, делахь нана ма ю со, ненан дог цхьа а ло паргӀатдаьлла. Ерриг Нохчийчоь ю царна сагатдеш, хӀора буса тахӀажжуд ламазаш деш, Деле вай кӀентий боьхуш. Дела реза хуьлийла Ахьмад-Хьаьжин Рамзан, иштта хӀуманна тӀехь вай берриг бахархой цхьаьна туьгӀар ду. Дала мукъалахь, тховса цхьаьна йогӀур ду ламазе. Дала мукъалахь. Дада, ас юург охьайиллина хьуна. Мегаш ду. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Нана, нана, дийнахь масийтта дӀатоьхчий, дӀакхеча яц кхин кӀантий, ма чӀогӀа сапарсаделла-кх со. Диканиг хир ду, Дала мукъалахь. Вашера кӀант санна, цӀахь висина велара иза. И хӀун ду хьуна дагадеанарг? Вашера кӀант муьлхачу хьолехь ву хууш ма ду вай. Дала яздинехь цӀа гӀур ву вайнаг. Неханаш ма бу цу тӀам тӀехь. Дала ризкъанаш цӀена тӀедерзадойла хӀора ненан кӀентан. ЛадугӀуш ю. Вай, ахь хӀун дуьйцу? ХӀун хилла, нана? Нана, хӀун хилла ала? Мади, вашера кӀант дӀаваьлла боху. Дала гечдойла цунна. Ма чӀогӀа лаьцна хилла кхин оцу бала. Ма къа ду-кх вашас динчунна. Декъар хӀокхуьнан. Ма кӀезиг са ца гардинера цо цунна. Шозза тӀам тӀера цӀа ма веанера Халид могуш-маьрша. Кхин цу лазарех хьалха ца вели-кх иза. ХӀинца хӀун дийр ду те, ваша-йижарчо, нана? Сиха яле ваха а. Ма де, хӀара ду хьуна ас дийцинарг. Стаг миччахь хилча а Делан кхелах вер вац бохург. ТӀам тӀехь волу Ӏелин ваша сагатдеш Ӏаш йолуш, цӀахь Халид вала велла дисира вай. Меллаша хьалнисло, имам. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жима сатола, имам. Ас иза лоьхуш дӀакхачор ву. Ӏела, со кхуза хьадавити. Вай накъосташна де ву, суна чу-чу хӀовлуш бу аша цигахь. Хьо ма ву чо вена. Суна са ма гатде, имам. Сан чӀогӀа муьлхха яцара. Накъосташна тӀе дӀа ву со цӀа лоьхуш де дӀакхачийна. ЦӀий ма дохьа дӀайоьхуш, имам. Вуха ма волахь, жима сатолахь. Вай догӀун дукха вешар, вай догӀур долчара дац. ХӀай, машалла, хьан куьг сан белш дӀо тасар. Хьажа, кхин цхьаъ валош веа кхуза. Сергей Викторович, ма доьналла долуш кӀентий бу и нохчийн тӀемалой. Шайн велларг, лазийнарг, шайн мел боккха кхерам хиларх тесна ца вуьту цара. И бакъ ду, бакъ бу уьш доьналла долуш кӀентий. Халил Камилович, хӀара воьлху бӀаьхо ву цо, тӀедетта герз тергал ца деш схьавалош, ша ма вуй схьагарехь, дукха цӀий дӀахьийхина. ДегӀан ницкъ еш, тӀам кӀел воьжна висан кхерам бу цуьнан. Валлахь, вайша цо валийначуьнга хьатӀавира. Зара, со Ӏедална куьйгалла ваийтина шун наной денца декъала дан. Кхокха, хьо кхузахь ма ю, хьуна тӀекхача дезаш дара тхо. Делора, Халид дика кӀант ма вара. Шозза а цу тӀаме ваханера иза. Шегара майралла а, доьналла а гайтина кӀант вара иза. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Иштта къонахий кхиош долу шун наной сий дар декхар ду-кх массеран а. Цундела шуна оьшучунна ладогӀа, шу хьашт кхочушда шен тергоне лаьцна мехкан куьйгалхочо. ХӀара совгӀат шуьга дӀадала дахкийтина тхо. Дала декъал дойла шу, Зара, Кхокха. Иштта берриг нохчийн наной, дӀакхалхинчу вай кӀентийн Дала гӀазот къобалдойла. Цигахь берш, могуш-маьрша болуш, толамца Нохчийчу цӀа берзабойла АллахӀ Дала. Амин. Дела реза хуьлда шуна. Дала сагӀа дойла аша мел лелош дерг. Амин, я АллахӀ. Дала диканца бекхам бойла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Некъ дика хуьлда. Кхокха, схьаеллачу йоьду вайшиъ, сахьийша еана хир ю кхо. Виснарг, сахьийча а, ца лелча а ца волу Кхокха. Халид дӀаверзина дуьйла-кх вай. Бакъ ю, ваша зуда. Дера шен дегӀ вахана доьзалхо дӀакхалхар чӀогӀа хала хилира. Дала суна вала а велли Халид, шен Ӏожалла ма кхаьчча дӀа а виги. Ӏели, хабар дац? Дера, хабар ма дац цуьнгара. Делера дикане сатесна Ӏаш ду-кх. Со кхета хьох, ваша зуда. Соьгахь чу хӀума кӀезиг бац хьан даг чуьра бала. Сайнаг шен кош барз болуш, дай юьртахь дӀаваьлла вара. Цигахь болчарна сагатдо-кх. Хууш хилчий, Кхокха, вай кийча хила дезаш ду. Вай наноша хууш ма дара, тӀом я кхиболу бохам махкана тӀебеача, вай кӀентий дӀахӀиттийна кийча хила безий. Нийса ду. Хьо еана, ваша зуда? ХӀаъ. Берриг еша, Медина цӀа яло яхнера? ХӀаъ, яхнера. Медина, хӀара зезагаш стенгара дойла, хӀорш ма хаза ду. Нана, со керта кхоччехь цхьа машен еара кхара зезагаш дохьуш. ХӀорш хьаьнгара ду-кх кхаъ цунна? ХӀокху цхьа кехат ду, нана, хӀара дешча хуур ду. Нана, хӀара хьоьга яздина ма ду? Соьга? Ӏела? Нана, сан хьоме нана. Сан ялсамани догӀа, сан бӀаьргийн хазна. Аса даггара декъала ю хьо наной денца. Суна са ма гатделахь, нана, со дика ву хьуна. Дала мукъалахь, сан накъосташна санна кеста толам баьккхина цӀа воьрзур ву. Марша Ӏойла хьо, нана. Сан йиша ма хила, зӀене вер ву со. Ӏа дика йойла хьан. Ва Дела, хаза кхаъ бу, ваша зуда. Ӏела дийна ву вай ирсан. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь. Ваша зуда. Иштта ду-кх вайн рицкъанаш. Муха мичахь ду а ца хаьа. Гой хьуна, сайн Халид цу тӀам тӀехь вахарна кхоьруш хилла ву со. И цӀахь волушехь, суна хьалха цамгаро, цамгаро дӀавиги. ХӀокху дуккха тӀемнашкахь Ваша зуда, собаре хилахь. Собаре хилахь. Дала ийман, собар лойла хьуна хӀокху. Амин, я АллахӀ. Дала могуш-маьрша шайн цӀена тӀеберзабойла уьш. Амин, зуда. Даймехкан гӀаролехь лаьтташ болу нохчийн кӀентий, машаре байракх юьхькӀам болуш, айббина схьабогӀийла даимна. Ахьмаду.